Tallinna Kaubamaja Grupp on tunnustatud kaubanduskontsern Eestis, mille ajalugu ulatub aastani 1960, mille avati Tallinna Kaubamaja. Kahest kaubamajast Tallinnas ja Tartus on aastakümnetega kasvanud Eesti suurim kaubanduskontsern. Et edastada kaubamajades oma klientidele operatiivsemalt turunduskampaaniaid ning pakkuda võtmebrändidele suuremaid esitamise ja reklaamimisvõimalusi, võeti nii Tallinna kui Tartu kaubamajas kasutusele videoekraanide terviklahendus. Kaubamaja puhul on tegemist ekraanide terviklahendusega, mis hõlmab endas erineva suurusega ekraane, puutekraane, sisualduslahendust, monitooringusüsteemi ning lisaks ka liidestust kaaludega ja kassasüsteemi ekraanidega. Kogu lahenduse teeb unikaalseks terviklik sisualdussüsteem, mis võimaldab hallata ja monitoorida kõiki ekraane ühest ja samast kohast. Hansab paigaldas kaks videoseina Tallinna Kaubamaja meeste ja naiste kingamaailmakorruste vahelisele alale, mis on üheks peamiseks klientide käiguteeks. Kolmas, kõige suurem videosein, paigaldati naiste maailma ja ilumaailma ühendava eskalaatori kohale. Tegelikult me ju kasutame ekraane juba pikka aega, aga varasemalt olid nad pigem keskkonna elavdajad ja kuna kogu info käis mälu pulgalt, siis neid sai juhtida ainult üksikult. Ja tegelikult me otsisimegi siis laiemat võimalust reklaami edastamiseks. See oli meil üks pikk projekt, kestis ligi 2 aastat. Me tegime väga põhjaliku eeltöö ja see sai siis aluseks suurele hankele, kus osaleks ka Hansab ja Hansabi valisime selle sama asja pärast, et ta vastas kõige paremini meie lähteülesandele. Just tarkvara osas, sest see oli meil üks võtme küsimus. Ja loomulikult ka hind plus siis veel hilisem teenindus üle kogu Eesti, mis oli meil oluline. Lisaks paigaldas Hansab videoekraanid kaubamaja erinevatesse osakondadesse, mis on integreeritud mööblisisse nii, et need ei ole eraldi seisvad ekraanid, vaid ruumi orgaaniline osa. Laste maailmasse paigaldati puuteekraanid ning Xbox One mängukonsoolid, mis võimaldavad lastel mängida erinevaid interaktiivseid mänge. Kõik rohkem muidugi võitis turundusosakond, kelle töö on palju efektiivsem. Kõik on näha arvuti ekraanilt, ei pea jooksma erinevate pindade juurde, et vaadata, kas nad on paigas ja nii edasi. Siis kampaaniat saab ajaliselt juhtida, perioodiliselt juhtida, saab ette planeerida, saab kiirelt üles panna, kõik see on hästi oluline. Sellise lahendusabil on strateegiliste ja terviklike turunduskampaaniate elluviimine varasemast oluliselt lihtsam. Samalaadsed lahendused on sobivad erinevatesse jaekaubandusettevõtetesse, aga ka kõik võimalikesse kontoritesse, teenindusasutustesse. Sellise lahenduse teostus oli võimalik ainult tänu heale koostööle kaubamajaga.